O'r diwedd, fe gyrhaeddon ni Ynys Llanddwyn. Er, doedd hi ddim yn edrych fel ynys. Un darn o dir oedd o i gyd. Ac i mewn â ni i'r goleudy. Ond roedd 'na bobl eraill wedi cael yr un syniad â ni. Cariadon anhapus oedd yng ngyddfau gilydd, fatha mam a dad. Ma' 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 byw 'da ti fel byw mewn twlc. Bla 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 bla. Acted oed. Acted i oed. O, dyna gorau iddi. Dyna di gorau. Tawelwch! Alla i byth a gwrando ar fwy o'r cecru annioddefol 'ma. Ond... Ond! Dim byd. Os ych chi moyn bod yn ffrindiau, byddwch yn ffrindiau. Os nag ych chi, wel pidwch â bod. Mae fe mor syml â 'ny. Nawr, bant â chi. Go on, gytre. A dyma pawb yn dechrau gadael. Ond o'n i'm yn mynd i nunlla. Loli, be ti'n neud?